Me 'meus ket lakaet ma abid eured, koura. Me zo deuet well oan. Kestrek. Bon. Gontañ zo bet skrivet gant Anatole ar Bras, pell pell zo, bloavezhioù 1900 pe unan se. Hag e vez kavet e-barzh oh, 'meus ket soñj, me 'meus nann ul levr quoi. Nann, 'meus ket soñj, ket soñj dit, ul levr tev eo, bon, fin. N'eo ket justement, n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket. Non, non, un all quoi, skrivet gant Anatole ar Bras. Bon. En brezhoneg 'velat, gortoz pell, gortoz gwell eo. Ar re da welet, ar paourkaezh den-mañ, Lorig Kosker, hanter neus ranket gortoz pell. Soñj dac'h, pa oa bihan Lorig Kosker, hein, pe pas Lorig Kosker, Anatole ar Bras kentoc'h, oa o chom en Perwenan. Ha me zo deus Perwenan, setu. O intereset gant Anatole ar Bras. Hag e dad oa skolaer e Perwenan ivez. Hag e oan o chom hein, e-barzh un ti e Porzh-Gwenn, dirak ar mor. Hein. Ha fe, pa oa Lorig Kosker, 20 vloaz pe traoù se, memes goude, Anatole ar Bras a oa bihan. Met boped, oa ket pinvidik hañ Lorig Kosker hein. Baleet 'na, baleet 'na e galite evel welat, met n'a ket gwraet fortun vat ebet. A-fet da sul goude an overenn memestra, alies 'oa a vije pedet Lorig Kosker da dont da debriñ ti Anatole ar Bras. Fede Doue, bon, soub hag tamm kig-yer, enfin, an taol bras oa, familh pinvik oac'h, quoi, fe, oa aezet o jeu, oa brav dezhe, ha kig ha bop seurt traoù 'ba ar gêr. Ha fe, pell, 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 ma Doue war-lerc'h, peogwir Lorig Kosker a oa aet 18 vloaz ha 60, soñj 'tac'h. Hag al Lorig Kosker-se oa deuet da welet Anatole ar Bras, Anatole ar Bras 'na miret un ti 'ba Porzh-Gwenn, Bon, p'emañ du amañ, n'eus ket cheñchet plas. Ha oa deuet Lorig Kosker da welet Anatole ar Bras. Ar felle Doue Anatole ar Bras oa aet kozh a-walc'h dija ivez. Ar fe egile oa kozhoc'h c'hoazh evel-just. Ar fe pa oa ba ti Anatole ar Bras an lâr dezhañ. Mes aon me an anvet ket añ ken. Ar fe Anatole a selle doutañ 'hat. Ar fe dre forzh sellet outañ evel-just 'benn fin oa deuet da soñj dezhañ e oa Lorig Kosker, ur paotr a deue pa oa bev tad Anatole c'hoazh da debriñ ivern gante bep sul pe karet bep sul. Ok, eme Anatole 'benn fin, me 'gredi ete Lorig Kosker, ma 'meañ biskoazh kement-all, kaozeet out un tamm 'meañ, tort out un tamm, Kamm out ivez. Gwelet a ran 'teus ket met ur vrec'h ken, gant se out moñs. Met da benn ha da daoulagad zo chomet ken yaouank boped. Ha ya, amiañ, ac'hann da lâret ar plas zo kozh. Soñj 'ta, amiañ, 'benn disul hañ da dimiñ. Hola, amiañ Anatole. C'hwi zo vont da dimiñ? Ya, amiañ, hag em eus ur blijadur da dont da bediñ oc'h d'am eured. En bugelezh 'vo. Sell 'ta, amiañ, bon. Fedoù Anatole oa un den seven evel-just, oa ket vont da refuzañ pa vez pedet un eured peurvuiañ hêr. Ha fe Anatole oa kurius memestra gant ar c'hoant da c'hoût dre penaos oa paourkaezh Lorig Kosker da driwec'h vloaz ha 60 vont da dimiñ. Hanter ya, me Lorig, ma peus un tamm amzer, hanter gontañ dac'h. Soñj 'ta, amiañ, pa oan ail tamm paotr en noad aze, fede doulle, emañ gwell ma zad. Ma zad oa gaoter, ar fe m'emañ disket ur vicher gantañ hag e oan gaoter ivez. Ha tout an dud a oa kontant eus ma labour, kar me 'ma disket mat ma micher gant ma zad hag e oan ur gaoter abominabl. Bemdez, bemdez, bemdez e tapen 30 pe 40 go. Ah ya, aze blije din. Hag ur wech oan bet 'ba 'zo menaj e Kamlez aze, ti ar re Garandel. Hag aze, oh, aze, bep bloaz hen, eus un à peu près, aze oa pezh menaj, hag e oa ur bern god bep bloaz, kaer ma tapoù anezhe, bep bloaz e teu en-dro, hag e adtapen anezhe. Hag aze e oa ur plac'h yaouank a oa anvet Nea, Nea Garandel. Ha fe, bloavezhioù kentañ hent evel-just, hoñ 'voa grennardez, ma ket gwell fet outi kement-se, plac'h yaouank o vesañ saout aze, paotr. Ha fe, gaotean neuze, pa int da labourat 'ba ar menajoù, chom int da debriñ ha da gousket keit e oant o labourat 'ba ar menaj. Ha fe, hemañ chome da debriñ ha da gousket hag gant ar plijadur labourat aze, bemdez, bemdez e tape 30 pe ouzhpenn 30 go, mat. Ha fe vije paeet, oh, paeet mat oac'h, hein, ya, ya, ya. Hag un devezh oa aet 'ba ar menaj-se ha fe n'on gav ne ar garantell dirakañ hag deut da vezañ ur plac'h yaouank ivez evel-just. Hola miañ, homañ zo deut da vezañ koant ha biskoazh kement-all. Ma miañ, drol eo ma ket gwefet outi bloavezhioù all, met oh, ha fe oa bet pitet diskouarn dezhañ gant Nea Garandel. Ha fe na soñjet ma miañ, on rafe ma jeu dit ha Ya. Me 'meus ma oa tamm tamm diforc'h droad pa oa ket strik hañ. Ha fe, aet oa da gotañ a-boped, ha fe, da greisteiz na tapet un toullad, un dek bennaket dija. Ha fe nea a oa diskennet 'barzh ar park a oa hemañ labourat da diaziñ vern dezhañ, tamm soub hag un tamm kig sall. Ha fe, keit e oa-eñ o tiviñ vern, fe hi oa chomet gantañ. Ha fe hi da lâret anezhañ, oh, met plij a ra dac'h ho micher ha sañset gaoter. Ya, laouen ha me me zo fier ha stad eno bezañ gaoter memes tra sell, me c'hon emañ ma buhez, bemdez dapo 30 pezh penn, 30 go, anta me c'hon emañ ma buhez, kalañ lâr dac'h. Ha ya, met oh, sell aze vicher memes tra, hañ, mont da glask traoù, 'ba voñj an douar aze, lâr anezhe, lak anezhi pign goude, digroc'hiñ anezhe aze evit tapout ur groc'hen goude, oh, se, me gavan ket se ur vicher vrav-kaer, nann, nann, nann. Ah bon, e fe, ul lorig kozh-kaer a oa trubuilhet un tamm, soñjal fe, blije ket e vicher dezhi. Ar c'hwi neuze a vije bet ur paotr petra micher 'pije graet ha ha me me ma vije bet ur paotr vije net war ar mor hañ martolod diouzhtu ha ya met hemañ oa paotr an douaroù kwa oa ket aet gwall bell deus he deus he deus he gorn deus he deus he doull ha fejoñ he martolod ma miañ biskoazh kement-all ha fe plac'h goude oa en da gêr ha hemañ gant kontristed ma oa na steket e bal aze da tapout god hag e oa aet da danañ e gorn-butun aze da soñjal ma miañ 'meus aon 'mo ket an neañ koulskoude 'hat blije dit met me 'meus aon blijañ ket kaer dezhi penaos on kador da blijout dezhi Ha fe, dre forzh soñjal ha disoñjal, 'benn fin a soñjot, 'meus ket met un dra d'ober kwa. Laoskel ma micher ha mont da vezañ martolod. Ha fe diouzh noz, war ba menaj, na laosket un 20 go bennaket aze, ha na lâr da vatezh, bon, miañ, Me n'on zantañ ket aes adarre, me zo vont da gêr. Oh, met me n'oc'h ket vont da gêr, se, peus ket bet ho koan amañ ebet, ha n'oc'h ket bet paeet evit ar goz zo bet tapet hein. Oh nann, nann, me n'on ket aezet poan go 'm eus hag poan benn hag nann, nann. Gwelloc'h eo dit mont da gêr. Oh ya, me kalon d'ar droug livet ivez, va. Me n'on ket sur un dra vat, un ide vat mont da gêr evel-se, hein. N'on ket sur 'rafe gêr, c'hwi peus tamm mat droug d'ober evit perwin, Oh, n'int galemiañ, pa gemerin aer hag e balein aezet eo din. Bon, aet oa da gêr laosken ar god. Ha fin po ket me lâret d'un aotrou pe de patron paeañ pa teu en-dro. Ha fe, un dewaler oa aet da welet e dud. Ha fin a lâre, me 'meus ket c'hoant da vezañ gaoter ken. Oh ma Doue, bras oa gant hemañ, hañ? Ha pratus on da vezañ, me 'meus c'hoant da vezañ martolod. Martolod? Oh ma Doue, me soñj dit, mont war ar mor, hein, ne ouiez ket neuial memes, hag aze zo dañjerus spontus, hein, un avel, un mor, tout se zo dañjerus. Oh monstra, n'on ket vont da vezañ martolod, hag hag hag, me 'meus c'hoant da vezañ martolod bremañ. Mais ma bras oa ganit, mann bet, mann bet, mann bet, met gwelloc'h eo dit bezañ martolod. Sell peus ket me gwelet aze zo un e-kichen aze Constant, hennezh zo martolod hag e brav e vuhez, hañ, pa teu da gêr eo ur bern arc'hant ha tout. Ha fe aze un tad hag e vamm, muioc'h evit evel goter evel-just. Oant ket kat da dislârniñ quoi, fe. Fe oa ket bet pell, hañ. Pemzet eo war-lerc'h, oa aet da Vrest hag amparket war ar vag. Ah, fe aze oa aet evit ur c'hampagn ma Doue, c'hwec'h miz bep bloaz. Hag memes pa int war an douar eñ soñj ket e-barzh Nea Garandel, soñj ket e-barzh traoù all, n'eo ket da welet un merc'hed all war an douar na mar bet, hein, lâret vez martolod neus ur plac'h ba pop perzh met hemañ diwalle an hini bet. Ar fe benn fin kont pa oa bet pemp pe c'hwec'h leur war ar morioù war ar vag, oa distroet, ur sakre yalc'had gantañ ha ya, ha ganin e vuhez mat. Ha fe oa kontant ha distreiñ, ha fe me am eus jeu, hañ, gant tout an arc'hant-se, Garandel, pe Nea Garandel zo vont da joriñ div wreg dit diouzhtu. Met a-raok da se, memestra, Na, na gwelet ur c'hamarad, hein, ni, ni na komzet outañ hein, Constant. Constant oa martolod ivez, ha eñ a fin e amzer, a fe, oan bet euh, kaozeal un tamm asambles, a fe egile oa vont da gêr, a fe na goulenn gantañ, bon, daoust hag-eñ 'teus un dra bennaket da lâret da dud, dañ ya, me 'teus ket lâret dezhe ha mat hag ha mat o jeu hag 'michañs ha mat gante ivez. Bon, ha se lâret tout, 'teus ket den all bet da vont da welet. Oh, ouf, miañ, ouf, ouf, marteze emañ familh Galandel aze Kamlez, se zo bet tud mat evitoñ ivez. Gant se e c'hellit mont da lâret bonjour dezhe deus ma ferzh. Bon, mat eo. Ah, fe ya, met Constant eo ba bep a menaj na gwelet anezhañ ar Galandel ya. Ur plac'h deuet da vezañ koant abominabl, un deur en deus suket evel dre amañ, hañ. Ha fe oa bet pitchet diskouarn dezhañ ya. Ha hi, peogwir oa ur martolod o tont da gêr, ur tamm mat arc'hant gantañ, fe oa intereset ivez, hañ. Ha fe 'benn fin kont en em dommet, ha n'on dosteet da vat, ha fe gwelet un eured, keit-se, hag aet da chom bugelez. Constant a oa deus bugelez. Ha fe Doue. Ha fe pa oa kistion de Lori Koster distreiñ da gêr gant e yalc'had arc'hant neuze, kentañ tra na gouet, he mont da Gamblez, ti ar re Garandel. Me aze na bet eus Ouezan, rakar. Pa oa antreet ban ti, fe, oa ket met ni gozh aze. Ha fe, oh, me Lori Kosker, biskoazh kement all, te zo aet amañ. Oh, deus buan aze devoa boc'h kafe douzh taol, ha fe, oa bet evel-just. Ha fe goude oa po kozh, ya. Ruz an chochono, ha e oa kozh. Ha fe oa douzh taol, ha fe na komañs kaozeal gantañ. Met Lorig derc'het da sellet deus un tu ha deus egile, ha ne wele plac'h yaouank bet ken. Mais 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 plec'h tremenet nia oh miañ ya soñj dit miañ nia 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 'mañ ket amañ ken ni 'maomp daou bremañ daou gozh aze hon unano oh An c'hollad 'mañ ket amañ ken. Nann! A-drugarez dit justamant, hañ? Te ni zo kaoz ma c'hewelok. Oh, ah bon, me ni zo kaoz. Dañ ya, dañ ya, soñj dit, Constance e oa deuet da lâret bonjour demp, ha n'eus plijet d'am verc'h Nea. Koulskoude me vamm me gav anezhi yaouank un tamm devant menaj vese. Mais bon, prari, vuhez zo vese. Aet int o-daou asambles, dimeziñ. Ha bremañ int niverus, ya, ya, bet zo bugel dija, bugel kentañ. Pelec'h emaint chom neuze? Oh, aze zo brav, aze. Traoù bugelezh aze. Ya, ya. Eñ zo labourat tamm douar hag c'hador sezonioù ha traoù. Brav, brav ar vuhez, ya. Ah, fe doue, Lori Koske a oa kontrist net boped, hañ. Eñ oa evurus tont da gêr, hein, ha se lâre hello yo val. Ha fe a n'a ket gwelet met treiñ ha distreiñ 'barzh ur park traoù ti Galandel aze. A ouie ket kaer pra o'r ken, pe mont d'un stekañ 'barzh ur rigner pe d'un glougañ pe pra. Oh, gant gant trist ha kontristet e oa, trubuilhet ha oh, glac'har, glac'har bras. Ha fe 'benn fin kont a tapes toull monstra. Ha fe oa ket bet pell ha. Allez hop, war-raok me an deu Vrest c'hoazh, ha war ur vatimant all. Ha fe na beajet ha aet tamm partout da war ar bed. Benn fin kont, tu gaezh, oa distro da gêr, e oa kozh. Ha fe doule, oa deuet da gêr. Ha fe, n'a ket kavet plac'h bet da blijout dezhañ wel Nea Garandel. Ha benn fin kont, fe, Nea Garandel oa marv e den Constant. Ha fe ya, ha en a joñet, ha bremañ mete me zo moaien da dostaat memes tra. Ha fe nefet, ha e oa 18 vloaz ha 60 pa 'na tapet mont da dostaat. Ha fe, bet oan interamant ha tout, hañ. Mais bon, oa ket chomet. Ha fe un devezh oa desidet, ha fe oa antreet ti Nea Garandel e Bugelez. Ha fe Nea oa c'hotoz anezhañ diouzh taol, hi oa ur stamm, hein, tranquil ha brav, gant an oaled. Ha fe da lâret dezhañ, ma miañ, gortoz 'm eus pell mat, met bremañ me n'oc'h ket kat da refuzañ. Nann ha me. Goût a ran evit plac'h deutañ. Met mat eo, sellit, kemerit ar stamm aze hag e achuiñ en ho ti. Bon. Aze zo kaoz, me Lorig Kosker deus an Anatole Bras, on deuet da bediñ oc'h 'benn ma eured 'benn eizhte amañ. Ha fe Doue, eizhte war-lerc'h oa bet un eured, oa ket met tud kozh ha tort ha kamm ha jilgamm 'barzh an eured, en ingal eo, ur c'horter eo a-raok boped. Un autre person a bet truez oute e fin a gouet un eured e bugelezh plas ur se bar bourk, hañ, hend-all po tud kozh hein, war ret dezhe mont war zoar c'hoazh. Oh, ar fedoù goude oa bet gwelet ur pezh friko 'barzh un ostaleri aze. Oa ket ar vihan c'hoazh da c'houlz-se met ma 'm eus ti aze ni oa. Ha vije debret mat hañ. Hag aze oa bet gwin ha jist ha gwin-ardant ha traoù. Oh, traoù netat. Me 'm eus ar hijer gant traoù a oa sof-kont oa aet da gousket 'barzh ar solier gant korompel ma oan. Evel-just, da driwec'h vloaz ha 60 hi oa tamm bihan yaouankoc'h, met enfin boped, tout an ostilhoù oa aet da solier quoi. Ha fe oa ket bet bugel bet evel-just. Mais enfin ingal eo, ur vuhez eürus on bet war o gourni boped. Ha c'est là, c'est là istor Loig Koskeir. Lost big war an draezhenn achu em eus hontan, un hini a oa c'hoazh, c'hell dont da gemer ma flas. Merci dac'h.